Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas. Huriani Kristus. Tongon ditongani pandemi COVID-19 tapatupa parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Naeng lam takas gomal di rohata. Tung holong ni rohani Tuhanido natuk paluaon hita sian sorimago COVID-19. Allah hola Tuhan Yesus do narade sumeahon hosana. Lau mamorsan dosata di Golgota. Ima inganan pamajalan ni Yesus di hau pinar silangi. Ima tahalason sadarion. Hama mateni Yesus, papatarhon holong ni rohanai di hita, uju perdosa dope hita. Ai disido mate Kristus makokop pita. Alani tama mauliate rohata tu ibana, jala pujiota goarna, atong tai dehoma Yesus naung manobusao. Jesus honang manobusau sainai haholongan tudolong Golgata holau iro jani Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tamadi hita, na badia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian aka pardosa, naung gabi tumibo sian aka banua gijang. Dungi taringot tudo sa ninatoropi, ay sahali do diulahon, di na mamelehon diri na ibana, haleluya. Haleluya. Ale Tuhan Yesus, namate tarsilang doho humokopami halak pardosa, ala ni holong ni roham nagodangi di hami.
ajari mahami, paingot-ingot ho na targatung dihaw pinarsilang humokop pami. Ay ho do hapurusan nami, maradopon rimas ni debata, dohot panuruon ni batik, dohot panulsolion ni roha. Saysesya jala urati madusa sian roha nami, marhite-hite to dim na badiai. Jala pargugoy mahami, maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap di roha nami, lao mongoloy ho, na mangolu jala na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi parbadia, rodi saleleng ni leleng na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, iman na tarsurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni haporsiaoni, jala na paujuk kosa, ima Jesus na manaoton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap na ihian, so die tongi hailaon, gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Atong rap mangidugogo mahita tu debata, mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Jongjong do hitanuaeng di jolo ni tuhata, tatap masilang ni tuhatai. Tarimangi maaka hahurangata, dohot salpu ni rohata, rodi sude ulaot tanah sohombar tuhatana. Patedek masude di adopana, martangiang mahita.
Ale Tuhan Yesus natarsilang ala ni dosa nami, narodo hami tujulom, manopoti jala menganggukod dosa nami. Naroro ho makokopami, marwa holong jala majalo hami di hadirion nami, hape di parsauran nami, maol do hami majalo halak na asing di hadirion na, sai huhiri pami do ikon hombartu na di rohanami. Sai pasunggul homatok tong turohanami pakokok mi di hami asa margogo hami mangulahon lomo ni roham ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Humoko pita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahe debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Malu mau di Bandung na ias di sonang doroh aku Yesus pardami aki di hosomi julma aku kisah-kisah yang bisa ayani Tuhanku olo persanongku Hatani debata, turpuk di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, iman atar surat di Psalme 22 ayat 2 sahat tu 12. Ale debataku, buasa tung tadi kono muau, say madau-dau doa kahatani anggu konsian hatuauku. Alai na badio do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mengangguhi, jadi malua manasida, marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Sudi akan namar nidau, marekelekeli honau, di pangangang do babana, huhut mangupir-upir. Hodo tongon namanay tau siya napuan, si papos rohaku, mangosok bagot ni dainang. Unang madau-dau hosianau, ay donok nama parmaran, ay suadong si partupak, ima sahatna. Martua doa kana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Saleleng na
hatidakon maha porsiao tai, songon nahin hatidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasa sadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asiato di parbadia, adorang suap. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubuan waturu, dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pay mamula sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan na badia, dohot dihaisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Sunggul-sunggul, Parjolo, Minggu tanggal 4 April 2021, pukul 4, patupau ni huriata do ibadah pasca subuh, buha-buha ijuk di garejata, ria mahita madohoti ibadah pasca subuh, buha-buha ijuki. 2. Minggu 4 April 2021, ima pesta parningotan haheheo ni Tuhata Yesus Kristus. Patupau ni huriata do parmingguon songon nasomal, pukul 6, pukul 8 remaja, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 tolu. Jala sadari ima parheheon ina HKBP Rawamangun. Ria mahitaro madohoti parmingguoni, songon nima sunggul-sunggul dihita. Yesus muali koluku si pangoluton niki ade bunuh musuhku imahamateani komanani hamagoa padupahon pangoluan alani upotihon tungarimu marido. Dame ni debatan sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiramu nabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta, amuna kadamang doho dainang hahanggi pinaribot. Na tolhas tu bagas zoron itu hatta na pinarbadianon. Dohot sudiham waka damang nainang nama dohoti marhite-hite minggu live streaming. Jala sungunima nang di hamuna hurian itu hatta na di ruangan Lukas dohot Timotius. Sada do perminggota nang pedi jabu di bagas joro di Lukas dohot Timotius.
dipakulingi di batado hita, di minggu perningotan di hamamaten itu hatta Tuhan Yesus. Na tersurat di Lukas 20 ayat 44 rodi 40 elu. Jala mareak pukul 12. Songgop ma nahulum tusadok tanoi. Sahat rodi pukul 3. Ay makulum ma matanyari. Jala maribak mahire-hire na dibagas joroi bola 2. Dungi marsuara nagugu ma Jesus nin nama. Amang tubaga sa tangamu mahu pasahat todiku. Jadi dung didohi tosma hosana. Mernida nama sai letnani dipuji madebatanin nama. Tutudo halak nati gorroha doon. Jadi sudi natoropi namarluhut mainodur masih topuk adorana marnida namasai laos mula ma ima sahana. Hurian itu hatta pesta bulun jala pesta nasotar haduduado pesta parningotan di hamamaten itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Ima pesta pakokopon ni Tuhan Yesusi dihasesani dosata manusia doho dihasesani dosa di sadok portibion di bahini dosa datikin aleke dihita laho manguhir laho manggorga laho mangarokom bagas turohata pakokopon ni Tuhata Yesus Kristus ikon bagas tarokom di bagasan ate-ate taganub ay sahita do diusung pardangolat do na pinorsanna alani pangalaw siyota do ibana tartulang ala ni hazahatot tado ibana mabugang. Desiahon hosana laho paluahon hita. Daulu puluk bui di minggu parningotanon gay bezol makanong pinaluay hita. Manangaha pe arsakta dia pe dosata alay gabe jolman na pinaluay hita. Di silang na ginobarhon ni Eisenhower yang juga sering disebut dengan salib Eisenhower. Di gobarhon do disi namagedat silang nito hatay. Mulai dok magedat di hatabatak salib yang mendatar itu menjadi cekung ke bawah. Magedat hau barat ni silangi. Dan lurus songon na di zulun. Alay gabe halibutongan hau barat ni silangi. Manggobarhon borak ni dosai. Manarat tangan ni Tuhan Yesus tu portibion. Asa sudah niat Tuhatai bongot tu banu agijang. Magedat silang ni Tuhatai marningot pada ni Sinoak.
nasaha tutikyo tarida marhita simbol halibutongan, palangi, namarpada Jehovah, naso jadi ripasonon nabe portibion. Silang namaged dati, manggobarhot tangan ni Kristus, makaol portibion, nang pepatik tangan na disilangi. Alay di haul portibion. Asadame asa malua hita. Ala songonima pangorsong ngidosai. Naeng pamaupon hita. Di baheni ganup naro marsoba tutuhatay di hari parningotan di hamamaten itu hatta. Ikon ganup hita mamanoknoti silang ni tuhatay. Di hatabatak panoknoti say terus di ida silangi. Ikon dibereng di silangi sa sitong ngata-ngatahiyado na ikot terlabang di si. Tapano noti silang itu hatay iko patahiyado terhuzur di si. Tapano noti silang itu hatay ikon adoratahiyado tertusuk di si. Alay di sorito Tuhan Yesus asa malua hita dina di porsan sudi dusata. Ido detai molotaingo nomor 400 pitui panokno tima silang ni tuhatai. Nama morsan sudi dusami. Sai tinggakon sude arsak ni rohami, pasesahon sude dosami, sozo berengi. Panokno ti masilang ni tuhatai, ngolumi, ngoluki, siane. Ikot ta panokno ti, hulak kisah halinari hamwak kadamang doh dainang. Alay kota nga doh patahiyat do na ikon labak konotod di. Silang ni tuhatay. Alasa mudar jo tangata doh patah mangulahon akan na Solomon rohani di bata. Ay pak taod do na say zer mangulahon hazahaton. Hape tangan naringgas ni tuhatay, naringgas mamasu-masui, naringgas marsilehon-lehoni, gabi di persilak ko di silang di tuhatay. Sa sitong nga molotabereng silang, manang natapak ke silang di horuk-korung ta, nak pemekkel hita lasro hata mamakai alay kotong kumadok marsurasa yung kasarroha nang tersilak kiad dua di silangon ikopat do ikon adorak kudo tersilang so hape pak nahonaropo pak nanaringgas mardalani manikir na marsahit marnidak kana marsak ringgas marbarita na uli. Alay so tunggay behiran natarok, holapak ni Jesus sa sitong nga, hitaro na idok na risi. Naikon makilala mangauhon bagas turohatayan. Hitahiyado naikon gatung dihaw pinarsilangi. Hape gabi ibana sumikati hita. Jalaga behona buray benesi. Molorodo hita na tuluari parningotan minggu pasyon sada 2 tulu. Dungis tolhas tu sadarion parningotan di hamamaten ni Tuhan Yesus. Sa sitonga si sadahasadaw do minggu-minggu pasyon
Pasion sada 2:27. Jadi mulu di teologi ni via dolorosa. Iko na doh domar minggu pasion sada 2:27 talup majalu laun na bedia. Di bahini mulu dang sudehi taro na tulu arion. Doh dui. Dese satu hatta idu satta. Danggabe sudat tita mazakon ulaun na bedia non. Songon mangguhi ulup-ulup tadi hasesani dosata. Martinggangat Tuhan Yesus manuhu silang di Golgata. Alai sotung tapikir. Naso margogo iba na manuhuk hau silangi. Saya diamai di tuhatai. Alai melo martinggang ape sa sitonga di gobar hod di via dolorosa pasion sada 2:27 namang gobar hod tinggang tuhatai ala ni borak ni dosa tairo. Ayang go silangi paling me 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo. Alai martinggangan ibana. Parturu-turu tu borak ni dosa, ni pertibion, dosaku, dosata, dosa di sadok manusia. Alanido hamuak kadamang doh dainang tungarin na balaga si tuturo aryo dihita. Ala sahalinari zol manang pinalua dohita salutna. Dang sudat dosa tai dibahed debata majalo haluaon alaniaka hama magota. Ima balgana, ima bagasna, pakkokopon nito hatai peluahon hita. Iba doidok Martin Luther. Sekiranya semua air di lautan, di danau, di sungai menjadi tinta. Tapi tidak pernah itu cukup menuliskan seberapa besar dosa-dosa kita. Sekiranya pun semua pohon kayu di seluruh dunia ini diubah menjadi pena atau pulpen. Itu juga tidak pernah cukup menuliskan betapa banyaknya dosa dunia ini. Sekaligus betapa lebarnya pengampunan Tuhan akan hidup kita. Sekiranya pun segenap pohon-pohon, dahan-dahan di seluruh dunia ini menjadi kertas. Itu juga katanya tidak cukup menjadi tempat menuliskan dosa kita. Sekaligus tidak cukup menuliskan gambaran kasih karunia Tuhan yang mengampuni dosa kita. Mulu taida silang itu hatai di gereja di Jabutabe golangta di tangata ikon semar gurasa di rohatta maddo deda labang bukan paku itu nama ngalahot tu Yesus tu silangi alai dosa ni hita hazal maudo natoktong mangalahot tu nibana disi. Hamunak kadamang dohot dainang, di patorang do di Lukas tulon naking, dukot sa di pukul siya tuhatay manogo na di parsilakon, dungi di patorang go mareyak pukul 12, dungi songgop manaholom, sahat rodi pukul 3. Buasay surat to si Lukason, doh Injil nasing pukul sia, pukul 12, pukul 3. Lapatan na tutusi tuturo tu hatta Yesus si tersilang di bagasan sada partikian ni sejarah. Dada holan legenda. Bersyukur kita anak-anak muda Lukas menuliskan jam-jam ini sedemikian rupa. Sebagai fakta sejarah bahwa Kristus itu tersalib di Golgota bukan angan-angan, bukan fiksi,
bukan legenda, tapi sebuah peristiwa historis menyelamatkan hidup kita di tengah-tengah dunia ini. Dungidok makulum masadok tanui, jala makulum manina dohok matanyari. Bohado perbu ini makulum ari, dohok matanyari pe makulum. Asing ihwason itu hatta Yesus, do sumurung siam matanyari. Alai permitok miari doho makulum matanyari i. Doho doi manggo barhon. Songonima gula midosai di portivion. Manegai nguluni zolma. Pada uho zolma. Sian adupan ni debata. Oleh karena itu terutama anak-anak muda banggalah juga memiliki Kristus sebagai Tuhan. Supaya manakala ada anggapan Kristus itu sekedar fiksi. Sebagaimana sering dituliskan oleh orang-orang ateis. Atau mungkin orang-orang juga yang mendalami sejarah. Agar kita di tengah-tengah zaman orang mengandalkan ilmu dan teknologi sains sekalipun. Alkitab telah menunjukkan bahwa firman Tuhan ini adalah real. Sebuah peristiwa nyata di tengah-tengah dunia ini. Dungi maribak manin namun sehire-hiren di bagas zorei bola dua. Jojo de itu hita naso tarabak ni dosai dengan bahasa ni Jehovah paluaho kita. Sadia pe balga ni dosata daudu balga bahasa-bahasa yang debatasian ni. Hala itu tu sotung gawe sogon na di hala Rom. Molo sogon ido tatabay mamardusa. Asa tibul asini roha. Alay rodo Paulus mengalusi daong. Daumay. Ayak kanong madzalo haluaon siya tuhatay. Ikon makanguluhon dengan bahasa ni Jehovah. Dungi di ayat 46 marsuara naguguma Jesus nin nama. Amang tubagasan tangamu mahu pasahat todiku. Jadi dung didohi tosma hosana. Dia nanidok naisi. Nang penang patik tangan adora pak ni tuhata Yesus dihau pinarsilang. Alaidang dabe mago rohana martuhan. Tiur dototong rohana, tiur pikiranna, tiur todina, pasahatong nguluna tu debata. Nang penang malgip-algip hosana di hatabatak. Alai tiur do rohana, mangod dihon todina tuamay. Di jodi batado hita sedia balga pesita onotta. Termasuk bakorhon ni pandemi COVID-19. Alai sotunggabe dau hita martuhan. Sotunggabe sumurut hapor seota. Gariada ikon lam gomos. Songon pakaul si Jakobi. Dinamar seranggut dohok suru-suruan ni madrok. Naso jadi peluauku ho Tuhan. Ia sozolo di pasu-pasu hoa. Dungila paterna asing nunga si kopak kokopon itu hatai. Nunga gok perfect. Panobusion ni debata di hadu sauta. Jala molodidok tos hosana ala di pasahat todina.
Laos manosohot tuhita doi memproklamasikan pabuanang maruzung huaso ni dosai. Dang margogo besorop ni hamatiani. Jai nang pemiate tuhata Tuhan Yesus. Alai dada hamatian na narumikko nang balita honon na. Alai hamamate ni sorop ni dosai do. Ibado dia kana mate alai setia martuhan argado tong hamatiani. Jadi disebut this is the celebration of victory. Ima pangatusyon niya kana porsea di hamamate nahot ibana di bagasa Tuhani. That is the celebration of victory. Perayaan kemenangan mengalahkan segala dosa dan kuasa maut. Hurian itu hatta di ayat 47 di letnani komandan ni Satgas pamajalan itu hatta Yesus di do ibana tutudo halak na tigor rohado. Wasa hulayang let nani ikon perzulu makatidak ketutudo on anak ni debata. Tu dia dah hulayang lao sisian ni Tuhan Yesus. Tu dia dah hulayang lawak kaboru-borui. Nasalilengor rap doh tuhata Tuhan Yesus. Wasa ikon let nanon halak si pelebiguan perzulu makatidakon tutudo on anak ni debata. Hamunak kadamang ditugihon pesta perningotan hamamate di Tuhan todo. Dada holat tuhita haluauni di parade Tuhan ta Yesus. Alai doho do tu si pilibigu. Naolo mamanok noti silang itu hatai gabe persea ibana. Yesus itu adalah Tuhan yang universal, bukan Tuhan yang sektarian dan lain-lain. Persea ibana dungi gabe bersaksi ibana luar biasa. Seorang letnan yang sebelumnya tidak percaya kepada Yesus menjadi percaya, menjadi bersaksi bahwa dia benar anak Allah. Muliate madi tuhata mulai tabai di bata jauh batu hita ke basa-basa ke tentara nak kota pahoputta ke polisi, security, pengaman, seteng di hutanami dok, pengaman. Nazot pasobutagas. Alai ge benuaeng manada di denggap basa ni debata. Nazot salilingon holan na manguru-uru. Alai gabe makatidakon hamonangan ni Tuhan Yesus. Nazot mangicahi-cahi. Alai gabe marpanidangi tutudo on anak ni debata. Gari letnan naso porsia hian bui porsia si tutu zala makatidakon tutudo on anak ni debata. Dai kulubi siani mahitan yan. Akan ang marhatopoto Kristus sisi pelua hita lubi porsia jala lubi makatidakon dengan bahasa ni debata di hita. Huriani tuhata tokinari zalotama ulaun na badia. Dung zolo tapayhuti tanon sikak ni perpunguan nahohom sian pukul 2 hian. Alai tapatupay may gabi sadahasadaon. Asa sudina marminggu zamonom, jam sia, jam sada, jam 4, sude ris ikomadoho di punguan nahohom di pertikian nabi.
Asa sudehi tarap hohom makanguluhon pakkokopon ni tuhatai. Asa lubis siyan let naninian hita makaporsyai bana. Doho makatidakon panubusion ni tuhata Tuhan Yesus di sadok gulmit ni nguluta. Di bahani kota zalo do nang ulaw na badia marhiti-hiti na parzulu hamubaw ni roha. Jala patut dusudyak ka na mardusa majalo ulaw na badia. So tungunang nga dong anon mauru-uru dong at imana dang maila. So ngunibal garusana oleh mana majalo ulaw na badia. Behasa lilingon siya dong hita songot tentaraon, mangeze-eze, manguru-uru, pis matana, do lan nasing. Halay gabi di pabalik, gosonari sa sitong nga parzuloy ba na porsea. Zala makatidakot tuhatay. Dalam mulo tazalo tongan non ulaw na badi ay marihiti-hiti amubaw ni roha. Alam mulo tazalo ulaw na badia, dang marihiti-hiti amubaw ni roha, gabi bura di hita. Alay mulo tazalo di bagas at torong iroha dohot di bagasan hamubaon gabi haluaw na tutusi-tutudui di ganup na madjalosa. Margugo mahita sa luna. Makanguluhon haluaon do hasesan dusa na tazalo siya tuhatay. Asa gabi baru hita semangat kita madalan ya karya ring uluta. Jalalam takas uhir bagas pabuah akanong pinalua do hita sa luhut na jalay kon marpangalaho songon aka anak naung pinalua martang yang maita. Puji-pujian salam mauliate ma husob bahorn hamitu zulum mali Tuhan. Di minggu parningotan di hamamaten ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Di luaso hami Tuhan marpungu di bagas Zoromon. Dohot marminggu di tonga-tongan di bagas nami ganup marhiti live streaming. Songoni nang marminggu di ruangan Lukas dohot Timotius. Marulup-ulup tod dinami doho ate-ate nami ali Tuhan. Ala gabi baru di rohanami doho ate-ate nami. Pabuah zolma nang pinalua dohami hape. Sieragam ni dosa dohot hazahaton nami. Di bahini ikon husor mito kami diri nami, pangalahon nami, ngulu nami, pakkatayon nami. Songon pangalahon ni zolma nang pinalua. Unang songop pangalahon ni zolma na pinarhatoban. Mauliate rohanami di hoali Tuhan di barita hoko marhite-hite barita nauli. Na terpajal ho di manugo nain. Sahat tu marea pukul 12. Sahat tu nama kulum ari. Rodi matanyari. Mual di nasahati uron. Dohot dok rohana. Makulum. Patuduhon. Balgani dosa di pertibion. Lubobi aka sudut nau poso, molotar surat aka zom disi, aka peristiwa alam disi. Argadui di hami Tuhan, di aka zolma na berpikir, di tongani zaman na patuzuluhon ilmu teknologi doho sains. Pabuan na tutusi-tutu do Kristusi manaon, di bagasan sada ruang pertikian sejarah. Naso Kristus di bagasan angan-angan fiksi legenda Kristusi. Alai betul-betul si tutu
tuat sian habang sami rotu pertibion laho manubut sami jolma manusia nang pertibion. Didokodo ali Tuhan di pangujung ini hatam sian silangi ali amang tubaga sa tangamu mahu pasahat todiku. Nang pe songoni borat si taonom. Nang pe mardudurak kamudar sian dagingmu. Sia si majuzungmu. Alai toktong tiur roham madok pasahaton todim tuamai. Hami pe Tuhan. Ya tungado ngakasih taonon nami. Sahih nami. Aka arsa ni rohanami, naborat na huadupi hami, termasuk pakorohon ni COVID-10 siyaon. Rupi hai marhite-hite todi perbadia, asa saya toktong tiur rohanami martuhan, asa saya toktong gomos rohanami marhapor siyaon. Unang gabi sumurut tami, marsoba, tuzulum gariada ikon gabe lam solhot lam rosu persoran nami dohoto ali di bata jahuba hiranado dohami noeng nang manopu adora nami songon natorop diturpuk na huzaha hami aiboy sahalak letnan uluan di nama mazalhon Kristusi. Naso heapo la siya rohana maka persyai Tuhan Yesus. Gariada pasobutagas, mangururu, mangupir-upir. Hape gabibana perzulu maka persyai. Ibana memuji debata. Ibana maka tidakon tutudoon. Halak na tigorroa. Hami pi Tuhan ikut do manopo adora namin waing. Soda tung holap porsea di bagasa pikiran dohai martuhan. Songon panamun na dihabirang ni Tuhani. Soina mazonok na nyani bana rap zong disilangi. Hape tak porsea ibana. Di bahini sailam tabay maka pasupasum. Ala dohot donang let nani songon representase ni halak si pilibigu maka persyai Yesus Kristus Tuhan nami. Dadaholat Tuhan nami hape Yesus si paluain. Alai dohot donang Tuhan ni sadok pertibion. Sadok na porsea di Yesus Kristus na dohot manubus dosana. Mauliate madiho Tuhan, hupanok no ti hami ma silang na badiyai. Asa takas, uhir bagas turohanami pakkokopomi. Jalahu hanguluho kami manang pakkokopomi. Di sadok gulmit ni parngulun nami. Jalon nami manang ulaw na badian non, marhite-hite roti sikat ni dagingmu, marhite-hite anggur sikat ni mudarmu. Huzakko kami may Tuhan, dung zumulo hami paubahon nasa rohana Solomon ni roham. Asa gabi tutu haluaun sian nasa dosa ulaun na badian na huzalo hami. Jala marparangin na badia hami di zulum. Laos magigi hami mangulahon na sohobar tulomo ni roham. Saha di homa hami ali Tuhan. Saha di homa ngulu nami. Hugolo pami mahaluaw ni pakokopumi
alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Uriani Tuhata, tapasaha mapeliata, tuzulu, manang barkot, manang kiuris, di tonga-tonga ni bagas tabi marede maita. Ono lamu lamu ki
Hamuna kadongan saha perseaon. Saunari bongok mahita tulaon nahohom. Paihut-ihut si taonon itu hatai di dulu Golgata humokop jolma perdosa. Alanita pahibul zala tapauduk marohata. Paihut-ihut si taonon ni tuhatai martang yang mahita di bagasar rohatabi. Marede mahita. Sadana masakap di rohaku, di sana portibio, nagtagamon asolas rohaku, moloju pangawinon, nang masay Natamado biru-biru nang terbunui, majalo hagugo dot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamauliateon, hasangapon, dohot puji-pujian. Amin. Tungise manuaing porsea di jamitanami, jala tangan ni Jahuba, tungise manang tumadasa. Ay si burdo ibana tubuh songot tubur dia rupan ni bohina. Jala songot tunas siatano namahiyang. Dangadong hinauli ni rupana manang hamulionna. Ia huidahami bana. Dangadong rupana ubain si halomohonot tonibana. Dileai jala di pasiding zolma duibana. Bawana somal mangai pardangolan dohot sahit ibana. Pola di tabunihon halak buhina maradop punibana di leana. Jaladang pola hura jumihami ibana. Tongodo akka sahita diusung ibana, jala akka pardangolatta di porsan. Alay yang gorohatta madok, debataro mamitsang, mamukul, dohot pasipal ibana. Hape ala ni pangalaw siyotta ibana tertulang, binain ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum tahilala. Luhut do hitalilu song biru-biru ganup masih tordong dalam nabi. Alay hajahaton ni hita sudina dihonahud jahuba tu ibana. Di pasipal pe ibana.
Saya manaw-naw doang guibana. Dang manang makuling pamanganna. Songon biru-biru doibana na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopo jolma si gusting ibana. Tungso dibuka do pamanganna. Dinalaw siya ladang na manugi honibana, di soro na sida masahalak, si Simon sian kirene do guarna, naroi. Tibana ma di paporsaton hau pinarsilangi, paihut-ihut Jesus. Mangihut to ni bana torop halak nang akka boru-boru na manangisi jala mengadungi bana. Jadi di dopakun Jesus manasidanin nama. Hamu akka boru Jerusalem. Unang maaw tatangi si hamu. Dirimu na do anak komuna ma. Ay na Roma akka risugut. Dohonon na madisi. Martua ma akka nahol. Akaina nasodung tubuan. Jalan nasodung panarusan. Disima pukau ni halak madok tua kaduluk. Tinggangi mahami. Doho tua kator hukupi hami. Ay molosongonon pabayanan nasida tuhau narata. Aha matagamo masa tuhau nang masa. Tonight,
Alai ditugiho DP2 halak nari perjahat si pamateon rap doho tibana. Asadung sahat nasida tu dulu na margoar pertakurahan di persilak komaibana di si rap dohot akka perjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu si habirangna. Jadi do Yesus ma. Ali amang marpamuati marohammi dan nasida. Aidang diboto nasida nabi nain nasidai. Lau merbagi ulusna mazzopu nasinurat manasida. Alai di surat silatus masada buah-buah. Di palohok mai tuhawi oddo hatana. Yesus halak Nasaret, rajani Yahudi. Jadi torok majahudi nama jaha buah-buahi. Ai jonok tuhu tairo hapa jalan ni Yesus. Jala tersurak dui di hata Hebir, di hata Rom, doh di hata Junani. Dungi di dok situan yakka Yahudi matu silatus. Unang surati. Raja ni Yahudi. Alai nani dok naiman yan. Au do raja ni Yahudi. Dungi dia lusi silatus ma. Nahu surati. Naung sinurak doi. Rodo adu ai Tuhan, sai palabas maroha, nungapola magelo, ala asini roha, jakolau nadangolo, sayura. Alai dilea-leai akan memulusi ibana. Aka dipaileng-eleng uluna madrok. Eho na mangalohai zoroi. Jalana pajong jokot sa dibagasat tuluari. Pelua dirim. Molo natutuho anak ni debata. Mizur mahosian hau pinarsilangi. Sumatusido pangeliai ni akka situani malim. Siboto surat doho situani bangsoi. Ai di dok B. Ia na asing di palua. Dirina so terpaluasa. Raja ni Israel do ibana. Atong mizur maibana sian hau pinarsilangi. Asa porsea hami di ibana. Naung dihapusi dia bata. Atong ima pelua hunibana nuaing. Molo na lomoro hana. Ay ninna do. Anak ni debata doa. Lau songonido pangelea ini panamuni narap dipersilak kodo tibana. Ay dade Kristus so. Pelua madirim nang hamiat tong. Alai dia lusi dongan na ibana dipicang maknin nama. Dang dihai biari ho hape debata atik perap ho na uhum hita. Uhum nati gordo na tu hita. Ay tajalo do upan ipabay nata. Alayang go ibana dang adong diulan na soture. Laos nin nama. O Jesus. Ingo tau ia dung sahat to Tuhara jaumi. Gabe di Jesus mamad do ibana. Situtudo hatak kotuho. Sadario doho rap doho tau di paradaiso. Imate ki hasonanga molo Jesus ni pinahu sorte pikiran rodi asini molo Jesus ni
Alai olat ni hosniari rodi pukul tulu. Hulumma sadok tanoi. Alai tar di pukul tulu di panggir Yesus ma suarana diangguk koma. Ali di batakku, boasa tung tadi konom wau. Eli, Eli, lama sabah tani. Alayu begini dan adiba si anak kana jongdong disi. Nama Josi Elia doi. Jadi dung dibotu Yesus nang maruzung saluhutna. Asa zupang na tersurati nin nama mauas au. Jadi adong madisi isian ni tua nasom. Jadi dibutongin asida malimut tu bagasan tua na asomi. Di palohot may tu sada tolong lau manurduk kot tu pamanganna. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga maruzung. Dungi di pauduk ma uluna pasahat tonton dina. Dungi marsuara nagugu ma Yesus nin nama. Amang tu bagasa tangamu mahu pasahat todikku. Jadi dung didohi tosma hosana. Jong maita. Tapaho marohata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Jesus na parjolo lahu amatogutu Laos dinasatok kini mariba mahire-hire nana di bagas joro sian gijang roditoro.
Dungi humutal matanoi, mariga madot akka batu mamak, muka ma akka tanoman, dungi hehe madaging ni torop na badia kana mudum disi, gabe ruar manasida siya nakatanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta na badiai, pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung di ida iduk ni soldadui rap dohot akadonganna naju maga Jesus lalawiro di akan nama sai mabiar si tutu nasida nin nama tutu doon anak ni debata jadi sudina toropina marluhut mainodur masih topuk adorana marnida nama sai laos mulak ma mareddeita. Oh Jesus, tubuh kamu romar torok boru-boru na manatap-natap maddaw-daw. Ima akan ang mangihutod Jesus yan Galilea pature-ture honibana. Alatongo nari parhobasan ni pesta na balga, naing maunang dihaw pinarsilang akabakke di ari sabati. Alani di pangido akajahudi matusilatus, asa disuru na mga rosak hay-hay na sida jala di paijur. Gaibero makasuldadui, di rosak mahay-hay ni na parzului, songoni dongan na narap tarsilang dohot Jesus. Alay dung sahak na sida tu Jesus di ida ma naung sangamate ibana, gabe dang di rosak be hay-hay na. Alay ditulak ko sa resya na kasuldadui ma, mudi-mudi na tuadora ni Jesus. Jadi manigor puas masyani mudar merdongan aik. Namar nida saido nama katidak koni. Jala si tongdo nani hatidak konai. Ibana do boto si tong ni nani dok nai. Asang giak dohot hamu porsea. Ay nama sadui. Asa zupang na tersurati nama dok. Dang jadi ponggolon huli-huli. Dung salpui di pangido si Joseph nasian Arimatea matusilatus paijuron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do ala ni biar na midak kajahudi. Jadi dioloy silatus may dungi Roma ibana di paijur ma bakke na. Alay Roma nang si Nicodemus, iman ang Roma no po Jesus borngin na julu. Dibuam mamir na marsaur alue arga 100 hati. Dungi dibuat na sida mabakke ni Jesus. Dibaluti matu dagangan, rap dohot na hutsusi, mangihuton adat pananomon ni Jahudi. Alay adong mana mardonokon habajalan na isada porlak. Jala di bagasan porlahia dok sada tanoman na baru na sodung hapeahan ni manang isodope. Asa tu si nama di piakon na sida Jesus. Siala ari perhubasan ni Jahudi. Ay jonok do tanomani. Hudul mahita maredde mahita. Silang nabadiai. Oh, no, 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 no.
hurian itu hatta. Di hari perningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion. Udutat tama tu ulaun nabadia. Khobar tu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna adorang so ditakup ibana. Ulaun nabadia ima perningotat Tuhan Yesus Kristus. Tada hasesan ni dosa. Dohot pada nai baru. Taringot tu hanguluan na sora suda. Marid demaita. Asini rohama di hamuloho dame siat debata mata dohot siat Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hamu akan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Naing panganot taman waing perpadanan nabadiai. Marningot tonan ni Tuhan Yesus tuak kasih seana. Di bahani tapatakas mazoloro hatta manang nang zupang dihita. Songon na pinangido ni Tuhan Yesus tuhita. Na mangapuli rohani akan na mangarsakod dosa. Ubayan dilehot Tuhan Yesus parpadanan nabadiai tuibana. Horhonon ni panganon nabadiai. Ikoningotot Tuhan Yesus naung sinuru ni ama itu portibion, naung mangusung dosata, naung mangkararutang ta, asa malua hita sian saluhut cea. Tuhan Yesus dosik kakta mengulau saluhut patik ni debata, asa dapotan hati goran hita. Nunga sesa dosata, nunga merdenggan hita tu debata, iman na nilihon na zala na sinahapon na turohata. Ubayan na dipatupa Tuhan Yesus parpadanan na badiyay. Di ba ini garuk na mangatos sagu-sagwi doh na manginum siyan panginuman na sasaday. Partohap do iba na di daging doh mundar ni Tuhan Yesus. Asasaor hita Tuhan Yesus. Iba na di bagasan hita. Jala hita di bagasan ibana. Di bahini taingok ma Tuhan Yesus naung tajami tahun merhiti hama matena pabuan naung diparhatu turo hatta Tuhan Yesus mate alani dosata jala mula mangulu asa dapotan hati goran hita. Moludung tajalon do na pulapul dohot pasu-pasu siya debata ita leo marohata do daging tatuibana asa ibadan na punahita. Toktong matay hutot Tuhan Yesus ita uloy mahatana zala lambia dia parangeta babua mauliate rohata di ibana. Akub ni ilam marsada ni roha lama syaolongan lama syurupan songon natama di hurian ni Tuhan Yesus Kristus. Ai Tuhan Yesus do ulutta akar ruas na dohita
Leleho Tuhan Yesus do patik tuhita, ima patik holong ni roha. Sianoma botoni salut halak hamu sesiaku, molo masih holongan hamu. Atong tapauduk marohata di julu ni debata martangi yang maita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung amanami na di banua gijang. Asi maroham topot mahami na pungudison. Adorang hupangak kami non perpadanan na badiai. Lehom matod di perbedia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor siaun na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu. Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Dohot nama nesa dosa nami. Nung ngalilehok ko anakmu Tuhan Yesus itu hamatean alani hamyon. Sailehom mahami tu ibana, asa saor hami dohot ibana. Alanido ben rohami tu son, asa hujalo hami daging dohot mundar ni Tuhan Yesus marhite siap panganon na badiai. Patok tong marohanami makaposi, asa pos rohanami mangalehot diri nami tu Tuhan Yesus. Asa ibana haborusan nami, hanguluan nami. Saya puli marohanami na luja jalan nasorat tihas yang anon. Asa bengit rohanami manaon-naon. Nangadong haporsuhon si tanon nami alaniho. Pargugui mahami masuadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa hubari tahun hami goarna na badiai. Sai taiti rohanami. Asa lambalung kami tu banua gijang. Asa sai masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Nau paubahod daging nami. Naulo mati jalan haliai. Asa dusod daging na nasangapi. Daging namion di hahehion na sugut. Amen. Maredema hita. O Jesus non sineon di hauna binarsiba roham tong daulat non ujung otarhima marutang osahami Itang hodosanami asiroham o Jesus. Di baini tatak kasih madoloro hatabi jala lusi hamu mana husukku tonotu hamu zong mahita. Di perhatu torohamdo halak perdosa hosian hatu tubum dohot alani pangalau sim di patik ni debata molo di perhatu toroham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham nang melua homa nuaing siat dosam molo songoni roham dogma olo. Di perhatu toroham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon penguluhon perdosa. Ibana nang mati do mulak mengulu humokopo mamorsan jalamane sa sudi dosam. Molo songoni di perhatu toroham dogma olo. Olo do ho manggotapos sa roham lati ni roha do hosom ni roha.
Aku ni olo doho marding gadot halak na mangarsai ho. Jalan na olo doho manesa dusa ni dongamu. Songon naung pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk bema rohata. Jala tatopo tima sudi dosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay zut hulau sihami patikmu. Tamado honauhummu hami noaing dohut sugut. Molo balos conommu tuhami hobbar tupabainan nami. Alayala ni gudang ni asi dohut holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihommu humokopami. Ala ni ubay na hami mangido tuho. Asima roham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sanami. Jalalehot to di perbedia tuhami. Asa margugu hami. Mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Amen. At tong hamuakan naman opo ti dosa muna. Jalan na mauwas di asin ni rohani debata. Say sahat matuhamu na hinapursiya muna. Mga saon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama anak dohot toddi parbadia. Amin. Ali amanamin na di benua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say saut maloman roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leho matuhamis dari on hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songopan sa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi sa liling ni liling na. Amen. Hudul mahita. Bumi dibuat Tuhan Yesus dosada sagu-sagu berenginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parleo matuak kasisian na huhut madidok jalo hamuma jala pangamma dagik kudui nanilehot tuhamatean humokok pamu bain hamuma songoni bain parningota muna dia. Jala dusun nasida mangan dibuat ma panginuman idok mamauliate. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginuman non padan na baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokopamu bain hasesaan di dosa. Say bain hamuma songoni bain parningota muna diau. Atong romahamu nunga radi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa di debata. Marede Hidasian buku Ede nomor 154, buku logo 110.
Marede Hidasian buku ED nomor 155, buku logo 132. Maho ane
Mari deh hita sian buku ede nomor 174, buku logo 184. Toro dobe no sia
dosa hidup rohan nasukana bedoh yang bola alani rasa umbana sundak
Sai Lukas. Huriani tuhata zong mahita saluhutna mangedehon edde puji-pujian nomor sia ayat sada. Puji matu hadde bata ale todiku jala nasa rohakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matu hadde bata ale todiku zalaunang tung halupahod dengan nibasana sudina. Ibana domane sarusam sudina. Jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala perdengan bahasa do Tuhan debata. Labatar rimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita na hobbar tudu satta. Jala dang dibalocot tuhita na hobbar tuha zahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuaka anak konna do asini rohani Tuhan debata diakka nama kabiaribana. Nunga takas dipatuduh debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju perdosa do pehita. Atong dalam melua mahita nuang syarimasna. Dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabainakku do Tuhan debata. Ola nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masyan nalilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata aman nami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hami holong ni roham na gudangi. Gumudang doisyan holong ni rohan ni ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot arga ni silehon-lehon mi di hami. Ay anak munasa sadai disuruh ho gabe jolma. Manau perdangolan itcah-itcak dohot pastap-pastap gabe terpajalibana jala tuhamatean humokop pami. Mauliate marohanami ala naung sayu utang nami jala melua hami siat dosa sian hamatean dohot siang gonggoman ni sibulisi. Ala ni pujion nami maguar munabadiai. Ala naung dipatupa anakmu perdomuan perdengganan nami Tuho. Ali Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsad dosa nami dosa ni hazol maun. Mauliate marohan nami Tuho jala pujion nami mahoro di saliling nililing na. Sai tatap mahuriam na hinokok mujala na pinapungumi. Sai pahot madihami hasesani dosa dohok dame na pinatupami. Sai paiyas jala perbediai mahami. Asa terbuan ho hami tuban wagijang pasaorhon hami tuakkan abadiai. Sai bunu jala persilakum majol manaburuki. Dohot sakap-sakap naroa di bagasan hami. Asa unang merlidang hami madapoton ama di benua gijangi. Hupasahat hami diri nami Tuho. Jala hulehon hami rohanami baining anammu. Alandang dihokopo hami. Dihoma hami. Jala homa di hami. Sayunang loa sirang hami sianho. Dongani jala saur mahotu hami. Sai patugu haporsyon nami, asahot lakka nami rodi uzung ni hamatean. Sai ramoti makaruasmu na mamaritahon holong ni roham, dohok dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohok raja nami. Saya si maroham, ingot mahami di hasangapumi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabungmi. Alia manami na di benua gijang say pinarbedia maguarmu, say ro maharajaum, say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leho matuhami sedarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina Tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Hurian itu hatta, na di bagas joran itu hatta,
live streaming sian bagas tabi na di Lukas doho di Timoteus doho di ganup inganat tabi. Hami sude di tarap doho perhalalo ni huria pasahat tuhamuna. Selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Salam sehat, Tuhan memberkati. Amin. Tong mata jaga jarak protokol kesehatan nang petong maret dehita aleho mata jamot tobi lau luar sian gereja doho sian pintu gerbangan non boy mata torcon tadehon ias mudarmi